Dirijor, bu insan muzıkal orkestrniñ yüregi. O, icadiy ğayelerniñ ve zengin muzıkal repertuarınıñ saibidir. Onıñ tek eserler hususında degil de, er bir çalğıcı ve yırcınıñ qabiliyetleri aqqında bilgileri ola. Usta eller ve marifet sayesinde dirijor emotsiyalarnı ve eserniñ manasını seyircilerge añlatmağa tırışa. İcadiy taqımını teşkil etip, usta er bir çalğıcını ilhamlandıra, neticede ise bizni, mühlislerni, mükemmel muzıka dünyasına daldırıp, er birimizniñ yüregine yetip, meftün ete. Yunus Ennanov özüni tek Qırım yarımadamızda degil de, başqa memleketlerde tanıttı. Bütün ömürini muzıka sanatına bağışlağan meşur qırımtatar dirijorı öz 55 yaşını qayd etti. Balalıqta kemane sınıfı boyunca muzıka mektebini bitirip, Yunus ağa bu saadaki tasilini devam etti, Novorossiysk muzıkal oquv yurtını ve Rostov-na-Donu şeerinde Rahmaninov adına konservatoriyanı bitirdi. Bugün ise o, sanalarğa çıqıp, yüzlerce seyircilerni ayrette qaldıra. Orkestr Krımsko-tatarskogo teatra pokazal velikolepие svoyo. Yunus bey pokazal velikolepnoye masterstvo i deystvitelno dokazal, может быть, mnogim, çto on maestro s bolşoy bukvı. Dirijor, v pervuyu oçeredь, on doljen obladat takimi kaçestvami volevımi, kotorıye vot segodnâ prodemonstriroval Yunus bey. To est, eto primer. Mı jdem, çto kogda-to na stsene Krımsko-tatarskogo teatra budet postavlena opera krımsko-tatarskaya. Я его творчеством, конечно, давно интересуюсь. Часто ходила на его концерты, выступления. Мне все всегда очень нравилось. Большое спасибо, конечно, за все то, что он делает. Он делает для народа, для нас. Здоровья, счастья, конечно, благополучия, добра и мира. Но сегодня это было что-то. Музыка звучала. Я, я сама летала от этой музыки, от счастья, что вот не так часто хожу, к сожалению. Но сегодня я получила огромное удовольствие от того, что присутствую. Я надеюсь, что будет еще лучше. Я послушаю еще крымско-татарскую мелодию. Я очень на это надеюсь. Но вообще симфония сегодня была замечательной. Yunus Enanovnıñ icadını tek seyirciler degil, eñ yaqın insanlar da begenip, er bir çıqıştan zevq alalar. Bütün ayat devamında Yunus ağamızğa er bir işinde qol tutıp, böyle mesüliyetli ve istidatlı insan olmağa yardım etmekteler. Doğğan künleri hayırlı olsun, qorantalarından şen-şeramet, muabbet, balaların, feraqların biz kibi körip, çoq yıllar yaşasınlar. Men oturıp, ana o ne aytması kibi, ferahlandım. Çoq sağ olsun bizim halq. Bizim halq kibi halq yoqtır Qırımda. Alla uzaq ömür bersin bizim halqqa. Qısmet olsa Qırımda bizni olar. Я всем желаю так же в жизни реализовать себя, конечно, в таком плане. Это, это счастье, это счастье, когда человек именно непосредственно специализируется э, на какой-то специальности, становится профи, а тем более еще когда и, и любит эту работу, и делает ее с удовольствием. Biz de bizim meşur muzıkal sanatınıñ ustasına, Yunus Ennanovğa öz karyerasını böyle de muvafaqiyetli devam etmege ve daa çoq yıllar devamında mühlislerni quvandırmağa can-yürekten tileymiz.